Mae pentra Penygroes i'r dde ohono fi. Ar ffordd osgoi. A be dwi am wneud tro yma ydi gosod y trail cam mewn gwahanol lefydd, ond ddim pellach na ryw hanner milltir o'r pentra, mwyn gweld pa fath o anifeiliaid sydd yn crwydro am ag acw yn y gaeaf fel hyn. Dwi yn yr hen bwll gro yma, ac yn fan hyn mae yna blat haearn oedd unwaith yn llawr pwyso, neu weighbridge yn Saesneg, i bwyso ceir, fania, trailers ac yn y blaen. Ac yn ôl yn yr 80au, mi oedd yna dwll go fawr, fel bod rhywun yn gallu mynd o dan y blat. Nes i rywun mynd o dan a gweld bod yna nadroedd yna, gwiberod mwy na thebyg. Ac yn fuan wedyn mi gafodd y twll ei lenwi rhag ofn i rywun gael ei frathu. Pan yn blentyn, fan hyn o'n i'n dod i ddal pryfaid cadus yn y ffos ma. Ac mae'r larfa yn creu tiwb o gwmpas ei gorff efo cerrig man a deunydd organig i amddiffyn ei hun. Yn yr 80au ryw dro, dwi'n cofio Meibion Glyndŵr yn cael ei hama o ddod at ei gilydd yn yr adeilad yna. Pan oedd yna do a drws arno fo. Ac ymgyrch llosgi tai ha yn mynd yn ei flaen. Ac wrth y giat fach nesa yma, flynyddoedd wedyn, dwi'n cofio dod o hyd i focs du plastig a ceibl yn dod allan ohono fo.
A meddwl dwi mai dyfais i recordio sŵn neu i recordio lleisia oedd o. A synwn ni ddim ei fod o wedi ei osod yna gan bwy bynnag oedd yn gobeithio dal Meibion Glyndŵr. Yn fan hyn oedd y bocs bron o'r golwg o dan faw, ond does na'm byd i weld yma erbyn hyn. Ac mae'r cerrig yma wedi ei gosod yma ers hynny ar sheet zinc hefyd. Ysgwn i os oes na foch daear yn fan hyn. Mae ei weld yn ddigon llydan. Be wna i dwi'n meddwl ydy gosod trail cam ar un o'r coed yma. Am y noson neu ddwy. Nes i osod y trail cam yn hysgod yr eithin yn fan hyn rhyw 2 ddiwrnod yn ôl. A rhoi tamad o gig o'i flaen o. A mae hwnnw i'w weld wedi mynd.